Et là, on arrive à la mauvaise nouvelle. Deux solutions. Soit c'est un joint de culasse, soit c'est des joints de pompe à eau. J'aurais préféré que ce soit la deuxième possibilité. Tu connais ma poisse, tu sais quelle possibilité ça va être, la première. Mais avant ça, je me rappelle d'une chose, c'est que le vendeur, quand il m'avait donné des pièces, il m'avait donné pas mal de pièces en plus, il m'a donné une pochette de joints moteurs complète dans lequel il manquait les joints de pompe à eau. Donc je me suis dit, au calme. En fait, il a tout changé, il a juste pas changé les joints de pompe à eau. Le fait qu'elle perdait de l'eau, c'est que je vais changer les joints de pompe à eau, ce sera réglé, je vais pouvoir aller rouler, je vais me régaler, je vais pouvoir faire des courses et tout. Non, frérot, pas comme ça que ça se passait. Ça se passe comme ça. La réalité, elle va vite me rattraper.